aliambiwa na mama akagaili moyo na kukupenda wewe. Malezi yote ya baba akayaona bure akakufuata wewe. Upendo wa kweli umekufa, ahadi za wati zimekufa. Alikupenda leo unamtesa, sasa najuta. Mama mateso, amekuwa mama mateso. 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 Amekuwa mama mateso. Tuzopima maji mbiliza bro manzile. Niwete mtakula hapo. Turatoya. Niwete mtakula hapo. Ndakubire. Nipo zikuru mkomba wa leti. Kutusura kumenesha marare. Hadi narare tukani. Nanga ndakubire. Kani nachi. Jana hadi yampisa. Aliambiwa na mama akagaili moyo na kukupenda wewe. Malezi yote ya baba akayaona bure akakufuata wewe. Upendo wa kweli umekufa, ahadi za wati zimekufa. Alikupenda leo unamtesa, sasa najuta. Mama mateso, amekuwa mama mateso. Mama mateso. None nibi habaye iki? Mbilizanye. Nimba ukeneye kuvugana nawe nimuvugane. Nta kintu na kimwe nifuza kuvugana nawe. Ariko Divi, none nakucumuye ku iki basi? Sinkeneye kuvugana nawe. Mugenzi wawe habaye iki? Kuva mu gitondo ntaramvugisha. Yambwiye ko yawe ejo nido Queen yamugiriye ejo. Queen? Ejo yaramutegereye aramutuka aramubwira yuko akuva inyuma. Rero nicyo cyamubabaje. Queen? Niwe akaranteranya jewe na Divine. None bakobwa ko bameze gutyo ni kubera ikara amashetani. Ubu ni yantandukanya na Divine azokunguka iki? None jewe na Queen hari icyo duhuriyeko? Yamubwiye yuko uri umushedi wiwe kandi yamyihanije, niyo mpamvu yashavuye kandi nawe ntiworeka gushavura. Okay, merci. Kazima nivyo ndabimenye. Mbona unatenda hiwani? Habintu byinshi nkeneye ko tuvugana. Si sawa? Ndashaka kukubaza ngo Divine umuhora iki? Ariko jiwe kikubona nimiburi nanze ntuje kumbwira yuko dushaka gusohokana urabona ingene tuberewe kandi tukabyari kuryoha, ariko nguje kumbwiriza Divine jiwe bazi ko ndagukunda Divine rekana nawe kandi urabizi ko bimbabaza cyane iyo ndakubonera kumwe n'abandi bakobwa. Gerageza basi gutahura uburemere bw'urukundo rwawe no ndagukunda umwanya basi namutoye. Mufu ntiyinukira kwera. Reka nagucira gace. Mu Kirundi bati abatanganya amatako ntibota hamwe. Jewe nawe narakubwiye ntigikunda. Divine je twavanye kure cyane, sivyo? Narakubwiye ko we tutari kumwe kandi wewe nyene urabizi. Mugabizi wamukoreye hariya kwirobine. Uno musi urukuranye none urukundo wewe. Aha no guno bivuga cyane abavyeyi bawe bakavyumva. Nova nganda guhaya amakofi. Uriko uranyicira mu rukundo. Genda nyimba rubwiza ufise. Ujane kubo mubunganya. Jewe umutima wanje uri kuri Divine. Nibaza kwize wavyumvise.
ariko jire urazi kangahe nakubwiye ko ndagukunda hama ikindi naco uraba nk'iminsi yose umaze uri muhira Brenda utaja kw'ishuri kubera ikibazo gitoyi gusa je nayo gushaka kugufasha gezaho navyumvise ivyo kw'ishuri banza urekane navyo jire je birambabaza ndakubonye utiga kandi uzi ko nakubwiye ko nk'ikibazo cyo kw'ishuri je ndashobora kukigukemurira ariko uraba iminsi yose umaze uri kw'ishuri uri muhira utaja kw'ishuri urazi ukuntu je bimbabaza umunsi umwe unyibukije ikintu kimwe wadusanze turi kumwe kw'ishuri ibintu wakoze ntunabinyibutse kuba naho ntakiriko ndiga hari afere ziwanje ndimwo kandi ejo canke hirya y'ejo uzotubona jewe na Divine mu yindi shusho rero kubwiza bwawe ufise gushira abandi jewe umutima wanje ukunda Divine nibaza ko wavyumvise igarukira jire sawa ndavyumva ntushobora gutandukana na Divine ariko gerageza nanje umena akanyana gatoya urabizi ko ndagukunda kandi urazi ko urukundo rubabaza nakubwiye ntunde don't touch me bebe ndagusavye don't touch me do you understand jewe umutima wanje uri kwa Divine ugenda ubimenye uvyumve nejo sinsubire kumva yahangayitse ngo agware n'umutima kubera wewe ivyo wamukoreye kwibombo gushika uno munsi uriko uratwica twese mu mutima bijya namukoreye kwibombo wenyene ngira ukibona uburemere bw'urukundo noba ndagufitiye nuko ntabiryohererwa iyo ndababanye muri kumwe shaka nanje nk'umwanya ndabigusaba nakubwire nta byinshi mfise byo kuvugana nawe nibaza ari kumva ko wumvise arukumva wumvise sinzogaruke ngaha kubera ikibazo kiri hagati yawe na Divine umuhora ko dukundanye nina garuka ijya kabiri sinzoza ndi gucya kandi nibaze gutuna kugiye wavyumvise ndareka ndigende ariko igikuru umenya ko ndagukunda gakundwa n'imisi inzu mbabarire nukuri kw'Imana ndakurahiye je nakwine nta na kimwe duhuriye ushatse ntahuye ivyo bindi nyene vy'abakobwa baguma bishira ku muntu uhora ubibona turi kw'ishuri niwe nkunda nta wundi nta na kimwe duhuriye ko ndagusavye imbabazi ndakwinginze amahoro ndakwinginze ugumane na kwine wawe je sinkeneye umutima wanje ureke kuwangaza ureke kugira ubunywenya ariko ndashaka je ndagukunda gute ivyo mukora ni ngene bimbabaza sindagukeneye dufume tubihagarika umpa amahoro nta na kimwe duhuriye ko shye ivyo bindaguma nyishirako urabona no kwishura nako ntabigenza kugira ndamwikura nubishaka nzokora ikintu ubona nyine ko je ndiko ndamwikurako ntamukeneye ntamushaka uwo nshaka ni wewe kandi urabizi twavuye kure cyane jewe nawe imbabazi ndazigusavye kwibandaniriza urukundo sheri abansi b'urukundo ni benshi uzi uburyo amara amazi uzi uburyo amara amazi ubona akamenera n'amazi ndakwinginze urekane nanje ngira abonye gutangana gumana na kwine wawe umpa amahoro umutima wanje ureke kuwangaza ureke kugira ubunywenya ntakubandanya nawe ntacyo duhuriyeko niwe nshaka sheri nushaka ndemeye kuzokora ikintu icyo ari cyo cyose kugira ngo ubibone neza ko atana kimwe duhuriyeko ndakwinginze umpe imbabazi basi rimwe rya nyuma ungerageze uzovyibonera wowe nyene ko atana kimwe duhuriyeko niwe nkunda sheri ndabigusezeranya wowe nyene uzovyiraba
Burya mwana Divine ndakubwira. Nubwo ubona ndagukarira sindakwanga. Aha burya mba ngiye ndaraba yuko nawe hari aho izishikana. Nagomba tuyage ku tuntu dumwe dumwe. Burya ukuntu witwara ntibinezera. Kandi iyo myaka urimo ni iy'ubusazi. Natwe twese twarayiciyemo. Urabona ko ntagiriwe amahirwe yo kubana na so wawe? Burya nanje vyarambabaje. Ibintu vyashikiye nkiri muto. Urabona ko nakuvyaye nkiri muto. Sinagirirwa amahirwe yo kubana na so wawe. Ushaka uzumerana nkanje gakibona? Jire ntazokugeza. Wowe nukuri kurakwiza iyo myaka. Jewe nakuvyaye ntarangana nk'uwo. Bisaba witonde. Iyi si ntisakaye. Witware neza mu buzima. Kuri ma manzi ndagusaba imbabazi ko ndazi ko ibyo nkora uburyo nitwara bituma ndagushavuza kandi kankariye kiburane kiboneke nyine nawe umuntu niyo mpamvu mpangatse muri ubu bube gito nyene mbiri kandi mamusengera sinzogera amahitamo mabi nkuko nawe byakugenda. Reka Divine ndagukunda. Ndagukunda hajya ndagukarira ku buryo kugira ndabaho uzigeza. Kazoza kawe kari mwirya kawe. Ntiwishinga urugero ruhungu nta hantu na hamwe ruzogushikana. Shaka gukuma n'amashuri hazagira aho wigeza unkure ngaha mwinonje. None Divine ndakubaza. Amahitamo n'ayawe. Uriko urasaba imbabazi ndavyumva. Muri jewe na Jire uhisemo hitemo gukurikira impanuro za mama wawe jewe ndakuvyara canke hitemo gukurikira Jire wawe ariko nyagenda kubwiza ukuri Jire ntazokugeza hitamo amahitamo n'ayawe. Mama nanje kuvoma yazakoresha gusaretsa barampamaze ntugire ngo urampejeje ndakurindiriye usanga hanyuma. ariko rero ndafite ikintu nkeneye kumpanura nk'umugenzi pe kandi kirambakiye umutima cyane kirano neza hano ko je na Jire turi mu rukundo kandi cyane rwose pe kureba ikibazo mfise muhira ntibamwereka mama we yumvise ko turi kumwe yamusigira n'inkoni ndazigangira sinzi ubu rero vyancanze atera mumbuzi ariko nanje umutima ukamukunda sha urukundo ruhura n'ingorane nyinshi ariko sinoguhanura ngo uhebe Jire ahubwo no kuraba ukuntu vyitwaramo neza kugira ngo bigende neza kandi kiziye no gusuzugura mama tugeza kumwumvira ukamwereka yuko muri kumwe ariko utatakaje Jire. Shaneri urukundo n'amadayimoni n'ukuri ni amadayimoni kuko urukundo ruhura n'ingorane nyinshi kandi hari igihe usanga ukunze umuntu abavyeyi batamwemera kizuraraba rero kujya kuntu mubona na Jire ukazurabigabanya ukaza murabonana tuvuye ku ishuri hama hageze yuko mushika muhira mukahagarika ibintu byo kubonana kugira mama ntashavure kuko hamaze kumva deja ko mama vyara. Shaneri nukuri urakoze cyane uri umugenzi mwiza kandi umpanuye neza cyane ntegerezwa kuzocanja hagati yabo bose ntiyagire na kimwe gipfa uraraba ntutakaze mama ntutakaze Jire bose ubagumane. Merci beaucoup. Rero nawe nzogusengera.
Sheri, burya nabo batwirukanye uri uno mwanya je ntaco bimbwiye. Ega nenda gukumbuye n'aka kanya twari tugakumbuye, urabona ko kw'ishure tutaba twisanzuye. Je gusa ntibindyoheye ko nategerezwa kuba ndi mw'ishure kwiga, ariko urabona ko batwirukanye mpera y'ishure. Mu bisanzwe birumvikana, ariko none bishitse tugire ntuca twiyakiye n'akareka twari we ntiwari ugakumbuye. Ndakuri bireshe, hari umuntu muhura kakurutira abandi, akaguha umwanya akagutega amatwi, yaguha urukundo bikaguha umutuzo, yamara kugenda ugasigara ubabaye. Hari umuntu muhuza bikaba nk'ubufindo, vy'abamahire mukibanira. Ivyo bireke. Hari uwo mubana akakubera imvura, Birekeshe waja gusaza z'amashuri. Ejo interrogation yarakunaniye mugabe ivyo urabizi ku muntu. Ntawo warega n'abavyeyi bacu hagiye barabiciyemo n'ivyo twe tutari tuzi kubera tutari tuhari. Uzobindirimbira rero nitwari z'amashuri. Mpaka tuyahejeje. Nuko batwidegenza reka. Muga mwarimu nawe yahaye ndakese acha twirukanira rimwe. Ariko nta kundi reka tube turinezerererwa, kandi azi ko nawe warunkumbuye cyane. Sivyo akani waruga kumwe. Ariko she hari ikintu je maze imisi niyumviye. Iki ciza kibi Ciza cyo kivugo ndaba rero. Umviriza she, nana ko batwirukanye Minerval. Jene nayo ko ndiyumvira urondera akantu uzohora ukora uvuye ku ishuri. Niwe yaba utashe ukarondera akantu ukora ugafise nkumva twirukana. Minerval ari kubibonera. Ukantu kari ko mugabo rega bijya badusaba amahera menshi, nubwo wowe ukaronka ari ico gihumbi, none hajya ntuze amahera turira ko ari menshi. Tubikore mu mutwe abavyeyi bazoza baraturihira ntaco, nitwamira kubishikamwo bizogenda neza nta ngorane. Ariko shari vyari bikenewe. Bizokenerwa tuzobikora mugabo si muri uno mwanya ubanzize twigire mu munyenga w'urukundo. Fatiye kuri iyo nyishu mpaye. Azigane mama antuka anziza wewe. Baranya nka muhiri wanyu. Sikuvuga ngo barakwanga. Ahubwo no kwabona twese tukiri ku ntebe y'ishuri. Ega bizoza sheri. Gukora tuzokora humura. None ubona nk'ubu umuntu yocaza gukora iki? Tugende mwitasha mu kinyankonge, tugende gukora ikiyede, tugende kuropora umusenyi, ivyo ntavyo twovamo. Sheri we twavanye kure mu rukundo, niyo mpamvu n'ibindi nifuza ko tuze turabivugana ko hakiri kare kugira ngo ntituzokwiga kubera twaramaze gusesa. Ubu ndakunda bikubwira ariko ntukura byumva, kandi arico kintu gikenewe. Ciao. Bisanzwe byari byo kuko n'ubundi nubwo tuzokundana kazoza kazokwama gakenewe. Ariko rero ntibitume n'umutwe cyane, tubanze dupambane no kwiga, ibindi tuzoza turabiganira ko bukebuke. Sivyo? Sawa. Okay. Ndabona ko bari bafirukanye nje ngo mba ntaya kirikare. Mpinga twoguma twiberenga. Nje afite ubwoba nibaza ko nagusanga. Ntore kunsanga uko desinyere rega divi. Mpejeje kwiga mu mwanya ahubwo. Divi. Kubingura si ibibazi. Ufise ikibazo nyabaki. Gize ukuri ikibazo ufise. Uretse ko utahora umpisha. Shire yaguhetse. Chanel, ibisaka vyimbwa vyampiriye. Uzi ko nibutse kubiyora naramaze gusesa. Kubera habaye iki udashaka kuntomorera?
kibazo ufise? Neri, nzi ko ufise inda Neri. Aho mama azovyumvira Neri azonyica. Numva afise n'ubwoba bwo kubibwira Jules. Sinzi ingene azovyakira. Ako solution siyo kubiheba. Ahubwo solution niyo kubimubwira kugira urabe ukuntu avyifatamo. N'ubundi utabimubwiye bizoherera hehe? Neri si ubwoba ko azohava anyihakana. Neri nzoca njahe? Neri mama azonyica. Kwiyumvira ivyo ntibihagije. Ahubwo iciza nuko mbona aho bimubwira. Kuko ndazi yuko Jira atokwigira yihakana umwana wiwe. Kayemara nagukunda. Uribuka ca gihe ca Queen? Ukuntu yabuze amahoro kubera kugira utamuvugishije. Iyo ntamuremesha ngo ndamubwira ikibazo gihari, ubona umwana wanje yacamera gute? Ndizo mba nawe bimubwira. Kuko na Jira arazi ko ukunda. Nawe umukunda. Chanel, je ubwoba ntibwobura. N'umugore n'umugabo basanzwe babana mu nzu. Ico kibazo gishitse batagiteguye. Barabana nabi bakabishwanyira. Nanje naho tutabana. Neri ngiye kuja mwibarabara. Erega Divi ibyabaye ku muntu we ntico biba no kuri wewe. Je ndazi ko Jira azovyemera. Ko Jira aragukunda Divi. None Neri nkora iki? Jeje mbona nuko bimubwira. Nkubwiza ukuri. Nayindi shwa ihari atari kumubwiza ukuri. Kandi nari nzogufasha kubimutahuza. Sawa mugenzi wanje. Reka ndondera akanya nza kubimubwira. Bidakunze nzobimubwira n'undi munsi. Yabuke kubimubwira ubu. Kugira yicara abizi kuko urasi ko umuntu ari uwo kurondera. Yiga ubundi buzima bushaje. Sawa. Urakoze kumpanura. Ntaye muhira ndagomba ndakora. Genda uraza kumbwira ukuntu vyagenze. Sawa. Aliambiwa na mama akagaili moyo na kukupenda wewe. Malezi yote ya baba akayaona bure akakufuata wewe. Upendo wa kweli umekufa.